Өфінен һөйеү менән тулы метражлы фильм Рәсәй тамашасыһы һөйеүен яулау бәхетенә иреште. Картинаның режиссеры Айнур Аскаров менән бындай уңыштың серҙәрен асыҡларға булды. Хәйерле иртә, Айнур. Хәйерле иртә. Айнур, Рәсәй буйлап булған фильмның прокат компания әле һаман бара. Шулай бит. Белеүебеҙсә, был бик яҡшы уңышҡа ирешкәнһең. Сере нимәлә? Сере һөйөүҙә, үҙебеҙҙең эшебеҙҙе һөйөүҙә, үҙебеҙҙең ҡаланы һөйөүҙә һәм нисектер алға ынтылыуҙа, тырышыуҙалыр тип уйлайым. Әлеге көндә беҙ 13 апрель башланып киткәйне беҙҙең прокат Родина ультра кинотеатрҙарында инде. 5 ай тулып килә прокат барғанға һәм был үҙенә күрә бер рекорд. Тағы 100 кинотеатрға етті Рәсәй булып беҙҙең прокат. Хәҙер сентябрь айында Якутияла башлана ҙур ғына прокат 9 кинотеатрда. Һәм алға ынтылабыҙ, эшләйбеҙ, тырышабыҙ. Мына рекорд дегәндәй, шул «Форсаж», «Время первых»тарҙы ла ниндәйҙер күрһәткестәр буйынса үтеп китте шикелле. Ул ваҡытта апрель айында барған бөтә фильмдарҙы, Рәсәй фильмдарын һәм Голливуд фильмдарын бер копияға килгән килем буйынса беҙ бөтә фильмдарҙы уҙып киттек. Ике аҙнавый беренсе урында торҙоҡ. Әлбиттә, бөтә булған аҡса менән беҙ уны уҙҙыра алмайбыҙ, сөнки беҙҙең бик рекламный кампаниялар ҙур түгел, әммә ләкин был беҙҙең өсөн бик ҙур дәрәжә. Төрлө ҡалаларҙа булып килгәнһегеҙ. Ҡайһы ҡалаларҙа айырыуса йылы ҡабул иттеләр? Һеҙ фильмды күрһәтеү генә түгел, аралашыу ҙа үткәрәһегеҙ. Ҡайҙа йылы ҡабул иттеләр? Һәр бер ҡалала үҙенә күрә йылы ҡабул итәләр. Мин уйлайым, Мәскәүҙә ҡайҙа зал ҙурыраҡ, ҡайҙа тулыраҡ, шунда йылыраҡ тип уйлайым. Сөнки Мәскәүҙә беҙ Мәскәү халыҡара фестивалендә ҡатнашҡанда 1200-дән ашыу зал, ҙур зал, кино йортоноң ҙур залы, шығырым тулы, бөтәһе лә күп журналисттар булды инде, бик ҡыҙыу, яҡшы ҡабул иттеләр беҙҙе. Мин уйлайым, шул Мәскәүҙә яҡшы үткәндер тип. Иң йыш бирелгән һорау ниндәй булды? Дауамы буламы? Улайһа, Айнур, «Изуф Слюбой» фильмының дауамы буламы? Дауамы ҡыҙғанысҡа ҡаршы булмай, белмәйем, бәлки БСТ каналында бер сериал эшләйек, әйҙәгеҙ. Сериал итеп һуҙырға була? Ситком итеп һуҙырға була, әммә был тулыметражлы фильм һымаҡ, мин уйлайым, әҙер эш һәм уны дауам итергә кәрәкмәй. Юҡ, бына был Рәсәй кимәленә нисек таралып китте. Был беҙҙәге Өфөлә бик уңышлы үтте, республикала шулай уңышлы үтте. Был фильмдың йөкмәткеһенән торамы? Әллә ошо пиар компанияны дөрөҫ алып бара белеүҙәнме? Бында йөкмәткенән дә тора һәм иң беренсеһе, бында беҙҙең Өфө Башҡортостан тамашасына ҙур рәхмәт, сөнки ниндәйҙер беҙ ҙур сарафанное радио тип аталған неменә эшләнек тә, кеше һүҙе китте, яҡшы фильм барып ҡарарға кәрәк, быны ҡалған беҙҙең кино өлкәһендә эшләгән кешеләр күрҙе һәм эшләп ҡарарға булды. Свердловск киностудия менән берлектә эшләйбеҙ. Рәсәй прокатын Свердловск киностудия алып бара, сөнки уларҙың тәжрибәһе лә ҙурыраҡ был эштә һәм мин фильмды уларға тулыһынса бирҙем дә. Улар миңә көнө-төнө яҙалар, нимә кәрәк уларға һәм яңы кинотеатрҙар менән ҡыуандыралар тигән. Һәм әйткәндә, сентябрь айынан беҙҙең башлана фестиваль миҙгеле. Фестивалдәрҙә беҙ 2 сентябрҙән 10-на 12-һенә тиклем 5 фестивальдә ҡатнашабыҙ. Киношок фестивале Анапала, Новосибирск ҡалаһында РЭК тигән фестиваль, Екатеринбургта Уральский кинофестиваль, Суздальда фестиваль һәм Якутия халыҡара фестивалендә беҙҙең был фильм фестивалдә асып ебәрә инде. Фестиваль беҙҙең фильм менән ысыла. Был беҙҙең өсөн бик мөһим, бик ҙур һәм фестивальдан һуң 9 кинотеатрҙа прокат башлана инде. Шуға күрә ҙур эш алып барыла. Әлбиттә, был Голливуд фильмдары һымаҡ 2 аҙна эсендә генә тиҙ генә үтеп китә торған фильмдар түгел. Был Родинала көн һайын бара, көн һайын зал, бәләкәй зал булһа ла тулы. Мин уйлайым, был репертуар фильм һымаҡ ҡалыр һәм был беҙҙең өсөн бик ҡыуаныс. Ни тиклем оҙағыраҡ бара, беҙ шул тиклем шат булабыҙ. Тамашасыларҙа һорай, һеҙҙең тамашасыларығыҙ араһында ололармы, әллә йәштәрме күберәк? Күберәк мин уйлайым, йәштәрҙер ул, әммә ололар да күп кенә ҡарай. Башҡа фильмдар менән сағыштырып ҡарағанда, был ғаилә өсөн фильм. Балалар да ҡарай, ололар да ҡарай тигәндәй. Юҡ, мына әлегә лә башы балалар да ҡарай тигәндә, унда ҡайһы бер сценалар арҡаһында бит һин ошонда беҙҙең телеүҙәк тапшырыуына ла саҡырҙылар бит инде. Оло ағай апайҙар, нисек һин унда ниндәйҙер һүҙҙәр ҡулландың? Һүҙҙәр ҡалды, унда һүҙҙәр менән балаларҙы ла әрләйҙәр. Шуға күрә
Был беҙҙең тормош деген. Бу безнең тормош, уныһы калды, әмма Россия прокатына без әҙерәк фильмды кыскарттык, 90 минутка еткердек тә, ул 100 минут бара безнең Башкортстанда. Ҡайһы сценалар төшөп ҡалды? Кыҙғанысҡа ҡаршы Алмас Амиров менән сценалар төшөп ҡалды, Гөлмира менән төшөрөлгән сценалар без төшөрөп ҡалды һәм бөтә фильм буйынса без уны тығыҙыраҡ итеп йыйҙыҡ та, 90 минут эшләп сығып китте прокатҡа. Шуға күрә 100 минут эшләр инек, әммә ләкин улай булһа кинотеатрҙарға инеүе ауырыраҡ, 90 минутлыҡ фильм менән еңелерәк инде. Шуға Менә күрә ошондай тәнҡит һүҙҙәрен нисегерәк ҡабул иттең? Ошо телеүҙәктә мин ҡараным, бик ҡыҙыу булды. Анда теге ҡыҙҙарына бүртенешеп үткәндәр. Аллаға шөкөр, ҡыҙҙары бүртенешеп бөттөләр, сөнки мин уйлайым, был фильм өсөн бик яҡшы һөйләһәләр дә һәйбәт, насар һөйләһәләр дә һәйбәт. Шуға күрә тәнҡит һүҙҙәре булыуы бик һәйбәт. Иң мөһиме битараф булмаһындар, шулай. Менә беҙҙең Башҡортостан буйынса ла ҡала, райондарҙа йөрөнөгөҙ. Хәҙер менә әлеге лә баяғы сәнғәткә ҡарағанда артистар, хәҙер халыҡ йөрөмәй, телевизорҙа ҡарайҙар, концерт ҡарамайҙар тип зарланалар бит инде. Ауылдарҙа, ҡалаларҙа бәләкәй Өфөнән тыш, ошо кинотеатрҙарҙың тулланыуы нисегерәк? Йөрөймө халыҡ? Ауылдарҙа халыҡ йөрөй, кискәрәк килһәң, теге бесән булмаһа, һыйырҙы япҡан саҡтан кеше йөрөй. Былай төрлөсә улай инде. Ҡайсаҡ реклама эшләһәң дә халыҡ юҡ, ҡайсаҡ килеп ауыл аша үтеп бер афиша йәбештерәһең дә, бөгөн иртәгенә килһәң, зал шығырым тулы. Был прокат бик ауыр бизнес һәм уны бер нисек тә теге прогнозировать итеп алдан теге төҫмөрләп былай тип әйтеп булмай. Шуға күрә гел генә бараһың да лотерея һымаҡ, әллә халыҡ була, әллә юҡ тигән һымағыраҡ. Былай хәҙер халыҡ йөрөй башланы, Аллаға шөкөр. Әлеге ваҡытта ниндәй эштәр менән мәшғүлһең? Әлеге ваҡытта шул фестивалдарға әҙерләнәбеҙ, Буран фильмын әҙерләп ятабыҙ, сценариядабыҙ, икенсе йыл Алла бирһә, Россия сәнғәт министрлығына грантҡа фильмды бирәсәкбеҙ, белмәйем, булырмы, юҡмы, әммә әҙерләнәбеҙ. Башҡортостан киностудияһынан хәҙер эшләп килгән бер документаль фильм. Алла бирһә, фестивалгә өлгөртөргә тейешмен беҙҙең Аҡбуҙат фестиваленә. Эш гөрләй, эш бара, эш күп, Аллаға шөкөр, шуға күрә беҙ бик шатбыҙ. Менә һинебеҙ, әлбиттә, интернет-селтәр аша йыш ҡына күреп торабыҙ. Шул ҡайҙа ял иткәнде ла, ҡайҙа сәйәхәт ҡылғанда ла, ул Грузияға ла барып йөрөгәнде беләбеҙ бит инде. Шулай уҡ һинең ошо сит төбәктәрҙәге тамашасыларҙы йәлеп итеү буйынса һинең видео мөрәжәғәтеңде лә ҡараныҡ. Һәм менә ошо мөрәжәғәтеңде беҙҙең Башҡортостандың башлығы ла комментировать иткәйне, менә ошо фильмды ҡарарға тәҡдим итә тип. Был нисәгәрәк? Һин үҙең сыҡтыңмы уларға, әллә улар үҙҙәренең инициатива менән? Минең бары кешегә сығыуым телефон аша. Телефонды күтәрәм дә һөйләйем. Аллаға шөкөр, беҙҙе башлыҡ ҡарай икән, мин бик шатмын һәм был минең өсөн ниндәйҙер яңылыҡ ысын әйткәндә. Мин белмәгән инем. Хатта күптән түгел бер матур гына йәштәр тураһында яҙма төшөрәм һәм улар да үҙҙәренең осрашыу тарихын һөйләгәндә, мына беҙ Өфөнән һөйөү менән кинолағы һымаҡ осраштыҡ дип һөйләйҙәр хәҙер йәштәр. Был да баһадыр инде һинең өсөн. Әлбиттә, сөнки фильм нисектер үҙенең тормошы менән йәшәй башлаһа, ниндәйҙер һүҙҙәр фильмдан сығып ҡулланыла башлаһа, был беҙҙең өсөн бик, бөтә команда өсөн бик ҡыуаныс инде. Һәм менә шу команда тигәндә һинең командаң әле Бабич премияны дәғүә итә. Анда 5 фамилия һинеке булмауын әле бая эфир алдына әйткән, һинең Бабич премияң бар. Минең Бабич премиям бар, Аллаға шөкөр, һәм был юлы без 5 кешене сығарырға булдык был премияға. Оператор беҙҙең Тимур Ганеев, композиторҙарыбыҙ Руслан Шафиков, Камиль Абдуллин һәм 2 йәш актер, йәш талант Асҡар Нагаев һәм Эмиль Амиров. Шундай команда менән сығырға булдык. Алла бирһә, мин уйлайым, ирешербеҙ дип. Нимә беҙгә ирешер? Бик ҡыйыу аҙым. Маҡсатҡа ирешербеҙ. Бик ҡыйыу аҙым. Шул актерҙарға килгәндә уларҙың беренсе генә ҙур эше түгелме һуң? Мин уйлайым, бында нисек был премияға ҡарашы нисегерәк булырға тейеш. Әллә йәш саҡта нисектер аванс менән бирергә һәм әйҙә алға ынтыл эшлә тигән һымаҡ итеп. Әллә бер 34-35 тулғас ярай, молодец, яҡшы эшләнең тип бирергә микән. Мин шуға уйлайым, был йәштәр премияһы, Бабич үҙе бик йәш ине. Шуға күрә Беренсе вариант яҡшыраҡтыр ул. Беренсе вариант яҡшыраҡ тип уйлайым. Менә әгәр дә ошо состав алды икән, улар бит һине тағы ла әйтәсәктәр, Айнур, беҙгә ҡанат өҫтәлдә, әйҙә тағы яңынан картиналар. Мин быға ышанам. Мин бергә эшләр Алла бирһә тип ышанам. 22 кино генә, әле беҙҙең 20 секунд ваҡыт бар. Камера һинеке.
Тамашачылар, барыгызла кино көнүмөн, етип килген кино көнүмөн котлайым. Һәм безнең кемегез безнең фильмде күрмәгән, Родина һәм Ультра кинотеатрдарында без барабыз. Рәхим итегез, килеп карагыз, Өфенән һөю менән бөтә Рәсәй буйлап һәм Өфөлә барабыз әле. Афарин тип әйтәбез, бик популяр танылган фильм, Өфенән һөю менән фильмның режиссеры Айнур Аскаров булды студиябыз кунагы. Рәхмәт, иҗади уңыштар. Рәхмәт.